Buset dah, gue punya laki gimana pikirannya kali. Disuruh ngejemur, malah dia ngelayap kemana tahu. Biarin, ntar pulang-pulang gue suruh nyuci. Masih ada noh, sebak lagi di belakang. Woi, woi, ini anak nih, lelarian nih di jemuran gua. Jemuran gua kotor lu. Buset, ini anak budak apa torek lu? Dari tadi disuruh kabur malah dia molos-molos saya. Tuh, timpa lu pakai kolor. Timpa lu. Bang, rokok bang, ging lamun aja, setruk lagi. Di. Kok terbang sendiri kolor ini? Di kolor siapa itu bang? Ah, ini ya. Itu kolor buaya kali. Gede ini mah kolor. Bet. Woi, kolor gua tuh, kolor gua dijemur lu, menambil-ambil ayam. Iya, kolor gua dijemuran menambil-ambil ayam. Bang, kolor terbang sendiri. Iya, marah-marah udah ketahuan celananya terbang sendiri, marah-marah ke kita bang. Iya, ih. Lah kasa nombong boy, cuma kita kasa. Dia emang pernah menang bang. Woi, lu ngomongin kolor gua ya? Ya undel lu. Woi, Daniel. Apa lu, Dan? Perut gua lapar nih, pengen makan. Buset, parah amat lu. Tadi kan habis makan. Di, tadi mah habis minum doang. Dasar karung bolong. Di, bodo amat lah. Kalau gua pengen pulang, pengen makan mie ayam. Woi, Jack, lu mau makan mie ayam? Iya. Lu mau makan mie ayam di mana? Mie ayamku nanti. Hah? Mie ayamku nanti? Waduh, enak tuh. Emang lu mau? Lah mau. Lah ayo. Woi, Jack, ono Bang Dedek kenapa? Woi, Bang. Ngapa lu manggil gua? Lamun aja kayak orang susah. Susah, Jack. Gua kerja di lockdown, di lama jasa prenya. Gua dari pagi belum makan, lapar, Jack. Aduh. Ayo ke saya. Kemana, Jack? Beli ayam nanti. Ji, ayo, Jack. Aduh. Ayo. Woi, Jack, di mana tempatnya? Gua udah lapar jasa nih. Udah sabar. Di mana? Kita makan. Iya. Tuh, situ. Waduh, mantep nih mah. Aduh, ayo Jack, cepet. Ayo dah, cepet Jack, gua lapar nih. Woi, mana ini orangnya buset? Gua udah lapar begini, Po. Buset, Bang, woi. Lapar jasa kayak orang susah. Buset ya anak, atau emang kenapa? Begini mah udah nggak apa-apa. Wih, mana ini orangnya? Po, Me, Po, Me. Buset, mana nih? Lama amat ini. Ti, siapa emang itu yang mau beli gegamberan ayah? Ti, emang mau apa lu? Waduh, Po Ipa. Buset, buset, buset. Oh, woi, Po Ipa itu. Waduh. Po, layanin saya, Po. Mie, Po. Aduh, lapar. Ya ilah, tinggal beli mie ayam ayah, gegamberan ayah. Emang lu mau beli berapa? 4, Po, 4. Cepetan, Po, udah ngelitik jasa ini, Po. Lapar. Buset. Gue ngambil apa? Po, mie ayamnya layaninnya jangan manis-manis ya, Po. Kan Po udah manis. Mana ada lu mie ayam manis? Bisa, Po Ipa ya. Di bikin mantep ya. Kayak gue bilangin lu. Udah lu mana kecil, kagak boleh ngeliat. Aduh. Ntar gue bilangin gini lu lo. Iya, tuh jangan. Nggak boleh. Ya bener sih, gue mau ntar habis makan gue bilangin. Buset, parah amat tuh. Jangan. Bah. Weh, Jack, nih Jack, punya lu Jack, Jack, Jack. Ben. Tuh, tuh. Tuh, nih, tuh, Jack, perebut, Nih, gini tuh. Ben. Dih. Tetap. Pok, punya saya mana? Sabar, punya lu ntar dulu. Belum gua bikinin. Udah nelitik ini, Pok. Sabar. Iya dah. Buset, Jak. Enak jasa itu. Seh. Ya gua mah lama jasa. Duh. Seh. Nih, udah jadi tuh punya lu. Ah, mantep nih. Lu jangan pada minta lu ya, awas lu ya. Punya gua ini mah bagian gua. Lu mah udah tadi. Tuh, mantap nih. Perut gua begah. Dan yuk. Langsung dulu. Aduh, ini ayam Bu Nanti memang udah. Emang selalu dinanti dah. Dah, anak-anak pada kemana nih? Cik. Ah, bodo amat lah. Yang penting mah gue udah kenyang. Ya. Woi, mau kemana lu? Di, mau apa, Po? Lu mau kemana? Main pergi-pergi aja. Atau mau pulang, Po? Atau udah kenyang sih. Cih. Cih, main pulang-pulang aja. Belum bayar lu. Lah, belum bayar, Po. Ah, tadi si Ojak. Tih, orang dia bayar bertiga doang, lu mah nggak dibayarin. Cie, itu berarti saya nggak dibayarin, Po. Waduh,